Alhamdulillah. Yang dicari dapat semuanya. Enggak. Suka nggak? Coba suka nggak? Nggak dapet ya. Nih tuh. Ini. Udah. Sakit tahu. Jangan main gimbot bikin pusing, jangan. Dulu gembrot sekarang langsing. Dia maunya buat apa? Emang. Oh, tadi si Juri agresif banget. Ngejar kalung apa tadi? Suka manik-manik kan dia? Hei, sekarang. Sis. Tebak ya, jam berapa ya? 6.31. Iya kan? 6.20. Dikit lagi lah, sedikit. Bu mau apa bu? Siapa yang ngabisin roti ini nih? Om tadi dari pagi. Si Om. Satu aja.